kardom labangso a video kelang abang pu bang priatun apan sitame kado kawi apan sitame nilihin kan angse kardom pajalo kardom labangso video kaselam pon lagi usumar atomo pan cartoon video cartoon video teklong lo polo tangte laso a cartoon pen aning sam ipo lapen kacalita alang tum aning hang tupo labangso a cartoon a video kaselam lagi karbi akita pelong bose tame angli tum thekbon long lo thekbon orhilong pon tahai po lasi labangso akahini mate labangso atomo ke halabangso along pensi ke en pon lo lasi jongsi labangso a video long kaningje pon chok chedet bose tame dia pon po bose nilihin pen lampar lapen dia cahang don lo bose nilihin pen dia pon po bose ning chelo kardom tang tenon video puthot start on create lona ni talapan ni dulu po ini ngarang miliyo nani ni tamate eta kira lah tampan celana longpo malam sopi alang an kaciridam api labangso awo aso atia bang piru ini ayo kata pura siang tampan aja ada di tilabu lasan apa pohot aning cepoisi ninggar pondang dambang ante sirung pan Bi apalo jerpo nang tepan set nang cete hu he kanjar nang duka cepat kisung lo ti cirpo ni ke ni sumar tumapan puro na jopian lo pulo tenang hau dag richo sopi langga cing lua long ser chong hudon dara hula sopuru ang kok lo bidam kok ngo ing parke nang jokun po la sopuru phang lang mante ento ni nona matam tulang de ante sirung kan hutan de malam pensi injarsi halakso afer alek ahe tong hudam pan dam tulo richo asap Upi akam si la nero ke ponri nala sa ponri abang saya sirung ketan de asal kosi sokan kabla bidam kabla ijo ni panala da la ching lo pamahot ijo na wo wang amat ni lek ni ro nang chong hupi pondat lo la si hat hing kok long nang bipi dam kok lo jokji richo pi nang thum bidam po ne lasan si wo tong tami kisung pen cepa jok long lo lapen richo supita aning ke hang ale garoi puthot chelong thusi aning arong renti lo lapan si kijet lo kardom